Natierlech duerft virun der Chrëschtvakanz déi traditionell Kleeschefeier vun de Primaner net feelen. D'Marléa huet Iech mat enger Kamera e puer Andréck agefaangen. Wéi all Joer gouf och dëst Joer d'Kleeschefeier organiséiert. D'Primaner hunn am ganze Gebai fir gutt Stëmmung gesuergt. Natierlech goufen och verschidde Spiller mat Proffen a Schüler gespillt. Et ass awer net nëmmen ëm d'Primaner gaangen. Sou goufen d'Proffen Awards, déi vun de Primaner ofgestëmmt goufen, verdeelt. Déi Proffe sinn da mat enger Këscht Schokola beschenkt ginn. De Laurent krut ee fir de beschten Net-Proff. Den Här Mengozzi krut direkt zwee Awards fir de fäinste Proff a schnellste Verbesserer. Den Här Schaack krut en Award fir de beschtgekleetste Proff. An den Här Schmit fir den interessanteste Cours an de beschten Humor.